Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yuav rov qab los muab tham hais txog los rau tam sim no laj California, nws tab tom raug cua hlob heev ua rau hluav taws xob tej kub hnyiab tuag tag li lawm, loj tshaj plaws. Yog li ntawd tsoom mloog uas hmov thiab tshua, peb sib cog mus mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus, seb ho yuav zoo li cas thiab nws ho yuav kub loj npaum li cas, nej thiaj yuav paub hais tias xov xwm no nws muaj zoo li cas. Tam sim no laj California, nws tab tom nkag rau qhov uas cua hlob thiab kub hnyiab loj tshaj plaws nyob rau ntawm lawv, lawv hais tias yog khab paj vas xam los yog faj lem ntawm lawv. Yog li ntawd nyob rau tam sim no oo kas phab nyas kos a kaj nyob rau ntawm lawv teb chaws kuj tau hais ntxiv hais tias nyob rau hnub vas xaum dhau los no, nyob rau ntawm lawv cov coob nab thib ntawm lav ntawm lawv uas yog cov nyob rau ntawm lawv cov phaj liv uas hais txog los rau ntawm cov cawv uas vais vais uas yog cov tsoom phooj ywg niaj hnub tau haus, lawv kuj tau xaj rau niam txiv zej tsoom tsawg kawg nkaus li ntawm 50 phav leej uas hais txog kom lawv cia li tshem tawm lawv cov tsev uas nyob rau ntawm cheeb tsam kub hnyiab hluav taws xob uas yog cua hlob ntawd kom tawm ntawd, vim hais tias nyob rau tam sim no hluav taws kub loj heev uas yog kub rau tej roob tej hav los ze zuj zus rau ntawm lawv cov vaj tse lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no cov uas nyob rau ntawm lav California muaj coob tshaj li ntawm lab tawm leej lawm xwb uas nws tab tom raug rau qhov fais fab tuag tag li lawm, vim hais tias muaj hluav taws kub loj thiab cua hlob loj dhau lawm. Nyob rau tam sim no npaum li xab gas thiab fais fab ntawm Pacific los yog hais tias PGE, nws kuj tau txiav txim siab hais tias nyob rau tog tav su hnub vas xaum dhau los no, nws kuj tab tom tuaj mus tua hluav taws uas yog zaum loj tshaj plaws nyob rau ntawm lawv teb chaws nyob rau zaum no, thiab nrog rau cov tub teg tub taw coob tshaj plaws li tuaj mus tua hluav taws nyob rau zaum no. Yog li ntawd nws kuj yog ib qho uas muaj kev kub ntxhov kawg nkaus nyob rau ntawm cov tub teg tub taw mus tua nyob rau zaum no uas txog li ntawm ib lab tawm qhoj qhua. Nws kuj tau txais kev kub ntxhov thiab kev piam xij loj tshaj plaws nyob rau ntawm lawv. Yog li ntawd nyob rau tam sim no muaj kev kub ntxhov txog li ntawm peb lab tawm leej, thiab luag tag nrho ntawm lub nroog uas San Francisco uas nyob rau cheeb tsam ntawm qhov chaw uas lawv ua cov cawv vais vais. Nyob rau ntawm lub lav California uas yog nyob rau ntawm cov qab roob loj tshaj plaws thiab taw roob uas ntawm lub roob uas Sierra mas tam sim no kuj kub hnyiab loj kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau lub hli dhau los no npaum li xav PGE, nws kuj tau mus tua hluav taws xob. Nyob rau ntawm ntawd kuj muaj tub teg tub taw coob thiab niam txiv zej tsoom coob heev. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv kuj tau mus tua xws li uas yog hluav taws kub nce roob nce hav loj kawg nkaus nyuam qhuav los tsis ntev kiag no xwb. Yog li ntawd nyob rau zaum no kuj ua rau kub loj kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no niam txiv zej tsoom nws kuj tau los hais ntxiv rau lawv hais txog los rau ntawm 85 leeg nyob rau ntawm lub moos Palisades uas nyob rau ntawm qhov chaw uas lawv nyob ntawm lub lav California ntawd. Mas nyob rau tam sim no cov uas nav phab nyas kos a kaj nyob rau ntawd nws kuj tseem tau los hais tias vim yog hais tias nyob rau niaj hnub niam no muaj tshav ntuj kub heev, teb chaws kub heev thiaj li ua rau muaj kev kub ntxhov kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau tam sim no kuj muaj cua hlob thiab kuj yog ua rau tej roob tej hav ntawd nws qhuav kawg nkaus li thiaj li ua rau muaj cua hlob txog rau ntawm 112 kilomev toj xuab moos. Yog li ntawd nyob rau tam sim no mas nws tab tom pib nce los rau hnub vas xaum dhau los no. Yog li ntawd nws yuav nyob ntev ntawd li ntawm mus txog rau hnub vas cas. Yog li ntawd nyob rau ntawm thaj les ntawd uas yog San Francisco, yog li ntawd tam sim no oo kas xab phab nyas kos heej xaj nyob rau ntawm lawv thiaj li tau ceeb toom hais txog los rau ntawd hais tias muaj cua hlob heev. Yog li ntawd nyob rau tam sim no cua Santa Ana los yog hais tias cua Iabu ntawd nws kuj tau tshwm sim loj tshaj plaws nyob rau zaum no kuj ua rau nce siab kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no yog David King, nws yog ib tug nab phab nyas kos xa lab Amelikas nyob rau tam sim no. Yog li ntawd nyob rau tam sim no yog Trump ntawd nws kuj tau mus nkag koom nyob rau rooj yog lug loj nyob rau ntawm Paris hais txog los rau ntawm nyob rau zaum no nws yog ib zaug uas yog zaum dua ib zaug ntxiv uas hais txog los rau ntawm kev ncaj ncees. Cua hlob tiag tiag li lawm. Nyob rau tam sim no kev piam sij kev puas ntsoog nyob rau zaum no mas ntau tshaj plaws li lawm. Nyob rau txhua txhua zaum kev tawm los ntawm qhov tuav loo uas nyob rau ntawm Paris ntawd. Yog li ntawd nyob rau tam sim no paub mais ntawm nws mas nws xav kom nqis hais txog los rau ntawm kev pom zoo thiab kev ua los rau ntawm lawv hais txog los rau ntawm technology uas ntawm lawv yuav tso cov gas uas yog los rau ntawm lub tsev iav ntawd. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv yuav muab nws tso tawm los rau ntawm teb chaws los yog tias muab tso tawm txhawm rau hais tias ya rau saum huab cua txhawm rau kom huab cua kom nws tsis txhob kub los yog hais tias kom nws luv los kom txhob kub heev lawm nyob rau lub sij hawm tam sim no. Yog li ntawd nyob rau tam sim no pab thas nas thib pos dis ntawm Xa Has Lab ntawd nws thiaj li tau ceeb toom tawm hais tias nyob rau Amelikas ntawd tam sim no nws kuj tau txiav txim siab lawm hais txog los rau ntawm thiab hluav taws xob ntawd, thom tua ntawm lawv tus kheej uas hais txog los rau ntawm qhov tuav loo uas ntawm Paris. Yog li ntawd nyob rau tam sim no kuj muaj a lub kas muab kas mas coob kawg nkaus li uas hais txog los rau ntawm lawv uas cov uas pom zoo thiab ho tsis pom zoo nyob rau ntawm Xa Has Pas Xaj nyob rau tam sim no. Yog li ntawd nyob rau tam sim no kev txawv txav los rau ntawm huab cua nyob rau niaj hnub niam no mas kuj muaj qhov kub kawg nkaus.